Berlarut-larut, berpura-pura sempurna, sampaikan pada jiwa yang bersedih, begitu dingin dunia yang kau huni. Shoot, shoot, matikan lampunya, matikan lampunya. Bébét patuhang nyén sesangin. Kayang to ci bo dadi bupati di Gianyar, ci bo dadi bupati di Badung, kayang to cang kanggoang dadi gubernur di Bali. Dan Calonarang. Inggih, dija? Di jumah jak kuren. Misi matiang lampu. Misi matiang lampu saling tebak. Tapi sing klarifikasi. Ajak ke rumah sakit, di jalan-jalan dekat di Margi ada. Margi. Dot melekat di rumah sakit. Sakit bo lekat di mobil ada I Celos. I Celos. Makanya ke rumah sakit, tegak mobil dia. Hah? Di depan rumah sakit itu dua. Hah? Langsung mencelap tandasnya. Betul, betul, betul. Oke, jadi ada punya masalah. Sing ada dia. Ada nih, di bagian kaget ada. Tadi kaget. Terus, terus, terus rumah cang itu. Ada nyakit, aduh, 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 ajak ke rumah sakit. Hah? Begitu si Leang motor, tapi saganya ajak ke rumah sakit, ke rumah sakit. Langsung melahirkan, Hah? Adanya di Putu Puspita Dewi. Bener masalahnya, kan? Sing ada masalah, normal. Makanya gitu namanya adan. Nah, kalau ini jani harus bener-bener bang upo piro. Karena zaman jani melihatnya ya zaman pidan. Maksudnya? Takon mau pelincir ini bekatnya takon mau umur mone ini takon. Yang zaman pidan ngelangan cerik, iya sing rungu, kéwala ya rungu. Ya sing rungu, kéwala rungu. Yang zaman jani nak mau bading. Iya. Nak tua jani liu ne ya rungu, kéwala ya sing rungu. Tuh, udah mati. Bolak-balik, coba takon bidanmu. Belah nak panak, dia renguang ke ramane. Dia takon mone itu, dia renguang ke ramane. Paling aget aja ngampik. Paling aget mana si cacat itu aget bidan. Dikir mah nasi tulen, jin lengis nyu, jin uyah, becek, kanggo sama kita. Ya taluh kita ada udah pagi, jak udah menyamo. Menyamo japat, udah pagi, padahal juring. Tonen ramo, man sipat, jak dua, rago bin jak papat, di sipat itu pagi. Itu zaman bidang. Sing lah nasi, lah nasi ini, ipi itu kawan, keruk, endek. Kikih nyu, jin uyah bejek kanggo. Sing ngelah nasi. Ye, belum tuh. Yen cang pidan ngelah nasi agemel, kéngkén carane pang apa dan bas agemel, kéngkén cara pang nyidang makan besiap. Ini carane? Mesti sing nawang. Kéngkén carane? Yen cang carane ke pisaga, bebehang bas. Hah? Teko besiap pisaga tol, tol, tol. Juk berantakan. Sing kéto. Makanya zaman pidan nak kéweh, nak kali dadaran. Kagak kena tua pidan sing sanget rungu. Renguang sing nginep, makanya nak pidan zaman pidan nu zaman nginep. Nginep. Zaman pidan anu zaman lari tiap hari malam Minggu. Tiap hari Sabtu, mben mani semeng tu hari Minggu tu jam 5, rame berjalan ini. Lari menang kene berjalan, ada ke peken, ada ngalap bunga cempaka. Jadi kéto ang ibu ni mau lari semengan mesti serempet gojek nah. Makanya pidan kéto nak tua tu sing rungu. Kéwala ya rungu. Rungu ni dija? Maksudnya? Ada gamel kene kecos ni kene. Dia ngecos gamel lang Sang Hyang Iswara mau linggih tu. Awak-awak ci banji, dia Ratu Brando rauh. Tegang boy. Dia Cokorda rauh, untul gede. Kan? Dia meni aku melinggih sing tadi. Buka cang nu gitu. Iya. Bukannya kena, apa dan ngai meru di Pura Puseh. Hah? Bukan ke menek yuk tego buka cang. Hei, menek ke melinggih. Tuun, kayak jadi sih berangkat meru. Jadi ada yang sing ngerti kene. Saya cuma aja nih, tadi saya berangkat, Mas, ya. Tadi gitu? Bansos sing usulin. Makanya gitu. Iya nane pidan, iya sing rungu. Wala rungu. Wala rungu ne cen oren no. Iya zaman jadi mau banding. Orang tua jadi nah mudah-mudahan dikit dan wenten. Ya biasanya tepung nak cenik ngeling kene dia. Weh, kena cacah kan langsung rungu orang tua nih. Iya, aduh, kenapa adek kok nangis? Huh, akhirnya rungu orang tua nih. Sudah bawa HP. Ini HP-nya ibu ya, pegangnya ini aja tonton. Ore padangnya mau balik, ya sudah mau balik, utang, oh, rungu asik. Yang penting tegang. Nyak iya mau balik film jorok. Nyak mau balik film kekerasan, sing ada ngrunguang akhirnya ngéngkén. Apa? hancur karena tidak dipedulikan oleh orang tua itu sendiri. Angkala nak cenik jani dua-dua kan iya. Yén zaman bidan alung mulu-mulu, Dék. Mo Dék, pesu lalu mo Dék, mo bapak jak ibu kal magaé, Dék. Né kéné bersih-bersih, Dék, mo Dék, pesu mo belanja mo Dék, babis. Mo jani panak jani orin mo. Dék, pesu mo Dék, belanja Dék. Ngapain mo belanja? Ibu jak bapak pasti ngaé adik ya, gitu yo. Itu bonanya sih gitu. Dikit. Ngomong, Dék, pesu Dék, belanja Dék gitu. Pasti bapak gugrut. Cerdas. Cerdas. Makanya jadi nak nini jani kelahiran anak-anak yang cerdas, makanya hati-hati orang tua sami. Da nyén kadén raga dua kan kena cenik jani nggih. Yén mecil HP jadi nak bisa mémé nak matakon jak panak né. Dék, orin ja ibu engkén carané ngalih TikTok. Tanya cara pisaga ibu né gitu gitu. Apa kurenan cang gitu ma-TikTokan di pura sangkepang désa, Pak Yu. Mana memendét, betara kal tedun. Memendét, ini ngisi dupa nu. Ini mau mari TikTok. Kéné-kéné begayang saya, sing nota dupané dija jeg sanggul timpalné kucak dupa. Kulung nas timpalné. Makanya itu penting. Cara jani raga né madan muka pira nak cerik harus penting. Kagak ini tugas orang tua. Makanya kuda ada tugas orang tua. Ada lelima. Apa sih ada ucapan sang ametuaken. Tugas orang tua adalah melahirkan seorang anak. Dija nak melahirkan? Di rumah sakit, puskesmas, bidan. Oh, panak ci di rumah sakit lah. Rumah sakit. Oh. Panak ci jo. Oh, panak cang lahir di bandara. Tadi sebenarnya. Panak cang kurené ke rumah sakit, takonin dokternya, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ke Tuban," gitu, ke Tuban, baru melahirkan. Ada. Keluar lahir ke Tuban. Ada. Apa ada nyamané? Banyak gedé ari-ari yéh nyong. Banyak gedé ari-ari yéh nyong né nimpal idup raga lekad. Nah. Angkala sonén raga dadi manusa, adané I Makair, I Mokair, I Jelair, I Selabir. Uli ija ya? Oh, tuh, beli. Ané tawang cang I Pongé, I Resik. Nyama bapak, bidan nu ya mayasa nonén dadi ané madan janin, adané I Makair, I Mokair, I Jelair, I Selabir. I Makair. Lekad, yo, dadi madan Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Bénan pamati, ida renga raga, melesat atma menéh, dadiné nyén, Sang Jagor Manik, Sang Suratma, Sang Blaut Pata, Sang Wara Wikrama. Angkala Ida Sang Suratma, uning pajalan manusa. Karena apa? Uling mara kalekat beduduh to. Angkala raga Sang Atma sing ngidang muluk-muluk beduur. Presiden tepuk ya nuntuk kan. Jadi orin lagi. Tén ci pules, pesan ci awak ci. Ngap, ngap, mani bangun jam 4, nah, ngap, nah, bareng aja nundun, nah, bangun jam 4 makesiab ci. Huh, jam 4 gitu aja saja jam 4. Nyén ci nundun. Wah, kurenan cangé. Ini ngap, ngap, mani bangun jam 4, nah, jeg kurenan. Kan koné ci nganten, nih. Kan koné nganten, nah. Ini aja aja ci. Sing, sing, iya, cang, soalnya. Iya, iya. Biasanya cang kan pules ke didian, cang. Hah? Bukan semangat jam 2 bangun. Pules aja kuda. Pules, pules. Pules jam didian, aja bisa semua bangun. Jam 2 bangun. Jam 2 ini maksudnya. Aja pules didian biasanya. Hah? Jam 2 bangun. Iya, mencelap deh, Cik. Oh, kebiasaan pules didian. Jam 2 bangun. Pules ke didian. Didian. Ada didian. Ada aja, Cik. Oh, bagi berani. Bener nyén, nyén dong. Oh, apa naik? Mana nyén? Wayan. Mana nyén? Wayan Bongo. Cici. Aja jam pules cuma di dulu. Terus yang bangun ada. Apa? Enten ada. Makanya nak pules nyén je semeton, makanya nak bidan orang kéngkén. Damping panak galem guling samping. Pang luung gitu, pang panak masarin kane madan sandikala. Sandikala. Karena apa atma tengo-tengo kal macelep. Aja turu sore-sore, ana dewa lang-lang jagat. Tapi Jawa termasuk. Makanya yang nyén jodoh aja nak cerik. Asa nak betua mone yang gua mesare madan sandikala. Oh. Jeg sing beluung bae. Dia aja mesare. Engken. Moyong beten cacapan sandikala. Tadi wong saya dia ngomong gitu kan. Dia moyong beten cacam di, beten cacam di sandikala. Apa arti tengah? Iya dulung gendenge kena nasib belah. Makanya gitu. kéto pejalan manusa to adané sang ametuaken. Nomor dua ada pejalan sang maweh bina jana. Tugas orang tua adalah memberikan makanan dan minuman yang sehat terhadap anak. Pang sing lekad panak kutang di bet-beté. Lekad panak kutang di tong sampahé. Lekad panak kutang di tukaté. Kenapa bisa gitu? Tadi gitu? Liu nak sing nawang. Proses kelahiran dipengaruhi oleh siklus pembuatan. Maksudnya? Dija ja gaé si malu, ditu nyakit. Yén demen ngaé panak di tukaté. Di tukaté nyakit. Yén demen ngaé panak di bet-beté. Di bet-beté nyakit. Yén demen ngaé panak di WC. Di WC nyakit. Demen ngaé panak di danu, di danu nyakit. Danu sing nyidang, danu dalem. Nyidang. Dija? Danu témpé. Tapi cang jelema nyakit di tukad kan. Tadi bisa gitu. Sing ada undang siklus pembuatan yén cuma ngaé, cuma nyakit. Cang jelema nyakit tapi di tukad kan. Oh, ajak ci kurang ci ke tukadé. Sing, cang nyakit cuma, aduh, aduh, di tukad kan. Panak ci hepatitis. Oh. Oh, bener. Tadi ya. Sakit kuning panak. Ci mula jelema. Pasti usus buntu panak ci. Eh, ci mula inan resep ci. Usus buntu panakné. Misi batun tabi. Ci mula ngapa inan resep. Itu nomor dua. Itu nomor dua. Nomor telu. Nomor telu ada bujabang sang mangupat biaya. Tugas orang tua adalah memberikan pendidikan terhadap anak. Pang sing awakné gedé, otakné nol. Maksudnya? Harus pang pendidikan nak cerik jani harus diawasi. Mangkin anak-anak nika, Bu, harus didampingi cara matimpal. Memasuk jadi Gus, kéngkén di sekolah ada nak nganu. Kadang yén sing takon gitu, jadi nak ada anak-anak tuh main bully, Bu. Oh, aneh. Apa? Bully. Bully, bully. Panak bully, mani yén sing takon bahaya. Tuh, pendidikan. Nomor empat ada bujabang sang nganyang askara. Tugas orang tua adalah mengupacarai anak cara jani. Ada lantas jani né madan Natalia né. Natalia Ayu, Bu Ayu. Nataliani gitu nih. Nataliani. Oh, jadi diupacarai. Ini salah satu tugas orang tua. Nomor lima ada bujabang sang matulung urip ri kalaning baya. Tugas orang tua adalah merasakan bahagia dan sakitnya anak. Angkala zaman pidan nak nglekadang panak magantung buku AKT. Yén jani nak nglekadang panak magantung sertifikat Albar. Maksudnya? Jadi manusa cara betara. Nah, iya nentuang kuasa. Pak Dokter, saya ingin anak saya kelahirannya biar cantik. Pak lahirnya jam 11, tanggal 11, bulan 11, tahun 2011. Mani lekad adané I Wayan Solas. Wah, keren dong. Menyet. I Wayan Eleven. Ah, no, no. Mai kan? Lo dumacangé panak mangku. Menyet adané. Ah, lahir tanggal 11, jam Bulan 11, jam 11. Tahun 2011. Menyet adané. I Wayan Eka Dasa Pepeking Buana. Mana? Wayah. Makanya itu, itu tugas orang tua. Kalau udah ngawang-ngawang, nah, raga sing dari tegang-tegang. Nak jani orang ngibur mai. Nih, pemain tuh pemain sih. Pura. Purda. Melah ngencah beli closing yang berwarna. Cang melah pemain cuma dua-dua mengecok itu sing porkap itu sing. Apa ada? Di belakang por nganggo kompor. Eh, begini, begini, menghibur. Menghibur. Nah. Ci ke kebus, cang sing kebus. Cang mula aneh. Oke. Wah, lu soleh, Ci. Kebus. Yo, ke kebus. Nah, harus gitu. Ada lagi ini, ada lagi kebus. Ada yang tadi ada. Wih. Yang tadi ada. Iya, iya. Iya, ini panas. Iya, kita sing banget. Oh. Iya. Iya, iya. Iya, oh. Nah, semua lagu buat Bali. Pada menit kita akan menyanyikan untuk Lagunya Mang Jano. Oh, si, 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 si. Lagu ini viral jadi penyanyi uli-uli. Iya. Oh, Bagus Juari. Bagus Juari. Gus Wiranto. Gus Wiranto. Selune selem badeng. Badeng ne cara adeng. Oh, si, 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 si. Ini, iya. Bagus Juari. Mang Jano. Bagus aku lele, nah, ganteng masih mana? Bagus Juari. Ini, iya. Ini lagu nih. Judulnya apa? Oh, seleb, seleb, Bang. Gending nih, gending. Hari ini, belum ngibing, gelap di sisi. Jadi tumben cang ningeh. Eh, ingat kan lagu ini kan? Hari ini, belum Sing bang, anu Bagus Juari. Nya. Gus Jodi. Man. Terus kalau di Begolan. Apa? Iya, saling, saling di Begolan. Oh. Kan beli gini, bilang di sisi. Terus yang magending adané. Apa? Ngendut tuh. Bisa, ya? Bisa. Bisa. Ayo, Pak. Nah, panas. Tinggal magending, musik mau mulai dah. Tuk, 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 tuk. Pindah soundnya. Mau mulai, Mas? Iya. Beliwat, gitu. Liwat, deh. Gedé, Neng. Gedé, gitu. Lale, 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 lelo, lelo. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Oke, berarti itu mau. Sedang. Oke, Mas. Oksigen. Oksigen apa? Jebok, jebok. Once again. Oksigen. Ci asma, kada ci oksigen. Nanti kena oksigen sing di Kayu Mas, nah. Kayu Mas apa? Mas mau periksa. Puskesmas. Ci patuh, ci. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Ada. Tapi saya ngerti-ngerti tuh mulai. Oke, nih. Hitung dalam hati. Oke. Tek, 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 tek. Mulai. Sing isi mulu nih, Mas. Tak, tak, tak. Oke. Iya. Sing ci milu ke kabeh aja sih ya. Cemesan aslinya. Nah, kéné nang bareng. Nah, oke. Mau mulai selalu. Iya. Si bayar satu, si bayar dua, jarek gitu. Oh, gitu. Oh, Bang Bareng. Bener mau mulai gitu. Ah. Raga 1,5 jam main. Nah, oh, satu, bayar dua. Yang ke satu, bayar dua. Rep. Satuané pragat rohani bergaul. Lah, waktu kerauhan nyaman. Ampun, ngatur segala, Pak. Sira niki sira. Nyén, nyén. Punapi, punapi. Aduh, sing nganggo sayang, bukan berkas ini. Betara. Betara Dawa. Kang. Timpal tiang sokir wénten. Nih, iya, iya. Aduh, sudah tuh yang Yudi Krisna. Oh, Ci Yudi Krisna. Iya. Bayu KW. Wah, Ci Bayu KW. Menyén. Tuh adané Ari Kencana. Ari Kencana. Hah? Oh, gitu. Pé kedua langsung. Iya, magending sojit apa gelandang? Beli tua dadi tukang nyambelné. Kanggo gelek-gelek di sisin kalangan, anak lén Dia bukan gitu, ini anak-anak, pang onyong masuk, reggae, nah. Reggae, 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 reggae. Nah, jadi lén gending nih. Iya. Menangislah, kan kau juga manusia. Mana ada yang bisa. Widi Widiana begini dong. Sing, Panji Unik. Berlarut-larut, berpura-pura sempurna. Sampaikan pada jiwa yang bersedih, begitu dingin dunia yang kau huni. Jika tak ada tempatmu kembali, bawa lukamu, biar aku obati. Tidakkah letih kakimu berlari? Ada hal yang tak mereka mengerti. Beri waktu untuk bersandar sebentar. Selama ini kau hebat, hanya kau tak didengar. Lagu nyén tuh? Don. Mahesa. Yudi, Yudi Kemaru. Mahesa. Yudi Kemaru. Mahesa. Ya? Mahesa. Mahesa lén. Ditu di WC, adi tunggang-tunggi. Beli, Sut, sut, sut. Matikan lampunya, matikan lampunya. Sijak lagu kéto-kéto. Sing, Mahesa datang keren jadi. Tragedi kamar mandi ada. Bener dong, adi kaon beli, sing enak adi tunggang-tunggi. Ditu di kamar mandi, segerut, segerut gitu. Itu sing. Oke. Ayo aja, mulai sepi. Kurenan sing ada cungak, pintu mau kunci. Nada, nada. Jak nada, jak patuh. Pintu mau kunci, lampuné mati. Ditu begerut. Cek apa gending tuh? Nah, ini jani kan suba. Satu iraga boman nangingin sesangi. Saya. Reramanipun gampang nyidang puput sesanginé dengan ngupad celekon. Nggih, sebenarnya dia nak dot cuma gelo niki karena ampun ya mulai. Kawéntenan. Nah, yang konten masih salah mengambil. Nggih. Kalau niki pangi masaur. Nah, apa ngawin lagu naur sesangi? Pang ten kaéling mapan yén sesangi sing taun, mani tujuh keturunan raga kel kena. Makanya ditu iraga nak sing dadi nang awak masesangi yén sing mula genting. Apian kita malupa ring samayangga. Nah. Samayangga. Ngo sabda pitu pituhu kaélingin. Oh, pitung keturunan lah kel kena. Lamakane sida alaradan lawan celeking tua. Nah, bawa yén umur benan bisa. Surut-surut ikanang semaya tan matuh ikanang urip. Apa jeg gaé jeg sing tepuk? Apa? Apa buin lantas masesangi mara panak abesik? Nah. Yén dadi ban kuda ngelah panak, pang monto masesangi. Sing kéto, dadi sing kéto. Lho kéto mani yén ngelah nak alit bin patuhang nyén sesangin. Pang sing mabeda-bedakan. Mani panak pertama ke Gondoman, panak kedua lén ke jelek asal. Ayolah kita bangkitkan. Sing artiné kéné, biar kayang to nyén sing nu iraga terkenal. Kemudian sing terkenal. Sing terkenal. Memang ci jadi terkenal. Kayang sing, kayang to ci bo dadi bupati di Gianyar, ci bo dadi bupati di Badung, kayang to cang kanggoang dadi gubernur di Bali. Wéh, luung, luung je pah-pah ci. Cang baji bupati, ya gubernur. Nah, cang bupati kanggoang. Oh, cang. Gitu, nah. Nah, ci bendesa. Cang, saya kira lain. Cang kanggoang bupati, nah, ayo bupati, Bang Tegar ci, nanti kita ada yang guru. Kau paling tegar. Tegar kau. Paling tegar. Angger dadi raga Prasiti, yadnya sané kagelar olih ané mawasta I Putu Agus Sukmananta. Nggih, Sukmananta, gumantiné sida labda karya, sida sidaning don, sida mangga kakertan, lanas lanus sakula warga, paras paros, asana aputu, tan pamekas rahina mangkin, kangkat rauh riki dumun, santukan daging sesami sampun, niki wénten acara, mangda sida mamargi. Duaning titiang taler wénten nglanturang pamargi, wénten calonarang. Inggih, dija? Di jumah jak kuren. Misi matiang lampu. Misi matiang lampu saling tebak, Bang. Tapi sing misi kayak klarifikasi. Béh. Bener, Cang. Nak ini calonarang jak kuren. Nah, niki mulane sampun balik ngalih, adene suba siap ngecor mangkin nggih. Haye, Ratu dané sami rauh niki dumun di dalam sing atur ayah, menawi ta wénten iwang atur pelaksana titiang rikala titiang atur ayah, titiang ngusung agung pangampura banget, kemon kangkat nyen nggih, niki nak wadah angin gegonyah kan. Dumugi ngawi rena di sajeroning pagayuh Ratu dané titiang sareng sami riki ring Banjar Gunung Pane. Titiang saking Gunung Mas, titiang Topel. Ya, senap. Sareng antuk sekaa gong. Sanggar Suara Asmara Laya. Taler Wiwit, taler sound system, Beli Badak. Taler saking tukang kipas angin. Iya, kadang, kadang beli. Taler kipas angin. Saking sound system Black Label. Taler kipas angin Bu Gati. Unsur mempamit, Lara Bandung, para mesati. Om Santi, Santi. Sané kayun mau foto keluarga mriki. Ada mau foto sesi. Kenang-kenangan. Lihat ke keluarga, maya seket nggih. Mulih, dalam.